ma ringkha. Nini main problem tamo? Ang khe KFC part time job khaio, hwnkhe ani 9:45 jora duty, hwnkhe duty paiwi dress change khai ang room o phaima se, hwnkhe room o phaimani, hwnkhe chwla baknwi bike bai phaiwi ani gana o hakcha bathagwi ani mobile segwi tlang thangkha. Hwnkhe ang oroni sikok sikok hinwi kirigwi kharwi phaikha, hwnkhe bwrwi masa chwla masa scooty bai phaimani, borok bihik bwsai phaiwi, hwnkhe ano tamo wngkha hinwi swngo, hwnkhe ani mobile segwi tlang thangkha, hwnkhe borok sao, ani chini uklogo kadi kadi rwphre nai hinwi sao, hwnkhe ang kaui phaikha, phaiwi iko Gasirpoti twi khe Purbo Thana bwskang twi khe motor stand o sokpaikha, motor stand o sokpaiwi oro tongnai rokno swngkha, "O bike biyang digi thang?" hinwi swngmani borok saimaya, biyang thangkha saimaliya hinwi sao. Hwnkhe chwngno sao Purbo, wngkha Pochim Thana o thangwi FIR khaidi hinwi. Hwnkhe o borok bihik bwsaino ano tlang thangkha Pochim Thana o. Thangwi aro chwng FIR khainani thangmani aroni police rok sao, Purbo Thana o se FIR ma khainai, oro khaimaya hinwi sao. Hwnkhe borok ani o je mobile twlangjaknai ni number simi narwgwi borok chwngno oro thangdi hinwi saka. Hwnkhe o bwrwi bai bihik bwsai rok ano room o tonwi simi kwlangwi borok taisa thang paikha nogo. Hwnkhe ang o je ani bara gana tongnai dara Ganesh no saka, hwnkhe bo phaiwi akon himdi hwnkhe mwnai wngkha Purbo Thana o thangwi FIR khaiano hinwi saka bo. Hwnkhe chwng phaimani, phaiwi oro kaisa police tongo, bini kunu dress bo kwrwi, out dress o bo. Hwnkhe ano swngo, "Nwng boroni?" hinwi swngo. Hwnkhe ang saka, "KFC o part time khaio ang," hinwi. Hwnkhe, "Nini mobile koita o kwma?" hinwi sao. Hwnkhe, "10:15-20 rogo no kwma kha, twlang thangkha bo," hinwi sama se. "Nwng 10:30 o Purbo o motor stand o thangwi kabwi tongwi bwle nwng kabwi oroni taisa scooty kaui nwng thang pai bwlasa borok nini mobile kwma?" hinwi swngo. Hai, ang mobile kwmajagwino chwng abono rwphirwi aro jaga sogwi o hinwi sama se bo sao. Oro ajailiya phaji sana jaga kwrwi, okhordi hinwi sao. Hwnkhe nini yak phunukdi hinwi jotono borok wnglaio. Hwnkhe yak phunukdi hinwi ani yak check khaio. O se obo omo case ya, obo oino case se hinwi sao. Hwnkhe o je ani loge phainaino bo nwng nini wngkha problem kwlaina muchungya khe nwng ta phaidi bini loge, nwng bomo hai case sai de mano, obo nwng problem nai thani thani hinwi bono okhorwi khali rw. Hwnkhe bobo amotwi hinwi sajakma bai no bike start rwi thang paikha ano oro saichung kwlangwi. Hwnkhe oro police rok ani kok khwnana se saya. Hwnkhe ang bar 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 sawi se o police dui tala kaisa bini bung naijakya. Hwnkhe tabuk je FIR swinai o sir bo tongo, hwnkhe bo ani wngkha FIR simi swiwi, kunu bono borok saya, khwna pungo taisa application ri phaidi hinwi simi sai rohoro. Aswk ano ani yak rok check khaio, ano aswk character o swlamwi wngkha borok. Obo se borok kunu phano o je oro staff tongnai rokbo o je amtwi hinwi sanai ni se baidho wngwi borok ni bagwi se borok no se support khaio, ano kebo support khaya o police station o. Ang borok no oinai ani manwi kwmamani abo nana bagwi phaima se borok ano se teisa character o swlamwi ano oroni okhorwi rohoro. Nono je yak tangnai abo le bwrwi da tang, yak da tang na bo? Chwla se ani yak phunukdi hinwi sama se ani yak naiwi obo no hai case ya, obo aita kaisa case se hinwi sao. Abo ki police proshasonni borok? Nini yak romwi nana police? Ano ani yakno amtwi khe phunukdi hinkhe amtwi khe bo ano oro hai khe romwi naio. Oro kunu police bwrwi bo kwrwi, chwla rok mang se joto. Tamni time o kunu police bwrwi kwrwi oro. O je ano amo hai hinwi kok sichanai bo bo out dress se, kunu bini uniform bo kwrwi, name plate bo kwrwi, bo T-shirt kuphur simi chumjak si. Tei kunu kwrwi bini sinimung si kwrwi bo. Abo se ano amtwi hinwi sao hwnkhe oro je tongnai rok bo joto okhordi, okhordi, okhordi simi se hinlaio. Tei kunu ani kok si khwna nai naiya borok. Mobile khokjakmani koita rogo khokjakha? 10:15-20 rogo no. Area khe? Area to Tulsipoti school rogo. Nini mung? Ani mung Binda Jyoti Rupini. Kami le? Para Dolaimung. Je mobile khokjak jang bai, jaga bai, nwng tongmani jaga bwswk sal? Chaliya gana, ani khe omo hora Mongol Ashram gana o. Acha, nwng tabo lukurokno jaja nai tongnai rokno tamo koina muchuk? Ani koina muchungmani hinkhe chwng o police tamni bagwi swlamma, chini public ni bagwi swlamjak khna bwla. Hinkhe borok se chwngno help khaiya, borok se tei se insult khaio hinkhe chwng saboni oro thangwi oinai sannai, chwng sabono help sannai? Borok aswk khe se buino public no aswk se insult khaio hinkhe borok tamoni bagwi duty khai, tamono borok oro tamoni bagwi beton na? Borok tamono borok oro Chwng public ni bagwi hinwi tamono phunuk. Chwng oro phai kunu help se maya hwnkhe chwng tamo phai lab oro. Teisa se insult wngo hwnkhe chwng oro phaiyawi no chugo. Oro phai chwng chini bagwi kunu chukya. Abo se ani koimung.